Pamiarsa Goa Giri Campuhan Waterfall magenah ring desa adat Tembuku Kelot Kabupaten Bangli sane nyuguhang toya sane aning tur pekantenan air terjun sane luwe. Ritat kala nuju genah air terjun punika wisatawan pacang lintangin goa utawi terowongan antuk doh selai meter. Sedurung nuju air terjun, wisatawan pacang lintangin goa utawi terowongan selantang selai meter. Risampune punika wau sidengak siang keluwihan kali air terjun. Keterkayang go inucap, sampun wenten duk warses yu 930 dasasia, sane dados margi utama nuju wisata air terjun Gua Giri Campuhan. Lianan punika ring ajeng air terjun sani ageng, wenten taler goa, sani becik anggen ngambil foto majeng wisatawane. Memargi ngelantur malih ring sisin air terjun tiosan, wenten taler goa, sani medaging stalaktit ring dingding goa. Toyane sani ning tur dingin, ring Gua Giri Campuhan Waterfall, wenten taler wisata spiritual penglukatan, sani kelimbakang duk warses yu plekutus sani lintang. Tios krama lokal, Gua Giri Campuhan Waterfall, sampun akeh kerauhin wisatawan saking mancanegara, sekadi Kanada, Rusia, Argentina, Amerika, miwa Spanyol. Ring sejeroning ngerauhin wisata spiritual Gua Giri Campuhan, paikatan saking pengelola sampun nyiagayang guide lokal gratis, majeng para wisatawan mangdani sidema cecinga, tur ngaksiang keunikan pekantenan miwak keluwehan Gua Giri Campuhan Waterfall. Juliana, Bali TV.